A dyma ni nawr yn y 2 her diwetha. Dyma her nawr, sef eich her tennis. Ond os nag os da chi racket, okay? Don't panic. You don't have a racket, don't panic. A frying pan will work just as well. Chi'n chi gweld, dwi'n sgriliwch o gynio, mis ddim yn dda iawn. Weithio bod rhai y racket yn well. Dewi, chi'n defnyddio racket a beanbag, okay? Or an immovable object such as a teddy bear or a bag of rice. Chi'n mynd rhoi beanbag ar y racket, dwy lawr ar y grip, a cerdded o gwmpas y conau. Os chi eisiau, allwch chi bwmso fe ychydig, a wedyn allwch chi angen yn nôl hefyd, okay? Parwch llygad ar y beanbag, a trio codi fe, neu cadw fe yn llonydd ar y racket. Wi, chi'n mynd gael pêl, neu rhywbeth sy'n, wel, rhaid cael pêl, ac chi'n moyn bod rhywbeth sy'n symud. Chi'n mynd neud i'n pêl, cerdded a cadw racket yn wastad, cadw y pêl ar wyneb y racket trwy'r amser. Keep the racket tight still, stay look at the ball tight, to make sure it's not moving. Arbrefi, chi'n mynd 30 geiriau o A-taps, so carfe y bwys chi fel hyn. Os chi'n gallu, triwch fi ymlaen, a nôl, hefyd. A wedyn 30 geiriad o floor taps, eto mynd ymlaen os ys anen, a nôl. Okay, so newid, wyneb y racket fel bo anen, a nôl. Dros 7-8 berwyd a 7-8. Chi'n mynd o gwmpas y côn o gyfle mae chi'n gallu, 4 waith yn bwmso'r pêl. Okay, gweld? Uchafbwynt y Mabolgampau, a chafbwynt pob Mabolgampau I fi yw'r ras rwystyr. Highlight of any sports day is the obstacle race. Here is a template for you to use. However, you might want to adapt some of the equipment to what you have at home. Peidiwch trwy'r ceir, gallwch chi defnyddio unrhyw beth sy'n da chi adre, llawn ar y llawr, hula hoop, neu hyd yn oed wneud cylch gyda sanau os y blaen. Dyma ni rhan 2, 5 cylch gyda'r pêl o gwmpas y corff. 5 circles around the body with the ball. Rhan 3 yn mynd dan cymryd, crawling under objects. So cofio, nôl lawr a defnyddio'r gweithiau. Rhan 4, pryd wneud seren o'r traed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dros barod. Mynd o dan blanced neu tarpaulin. Fi'n mynd defnyddio gôl pêl droed. Barod? So, cyffwrdd, a'r gran finale, sef afel boffin, a chi'n defnyddio pwllnofio, hadith y ddŵr beth bynnag sydd â chi, neu yn achos ni, peren. Sy'n cael rhiant neu aelod o teulu cymryd rhan yn y ras rwystyr. Bob lot. And just for fun! Go, go, go! Woo!
mam a dad. Mae Miss wedi gweud, okay? Sadly, cofiwch mae prithiadau'n cael geiriau am hanner awr wedi 3. All entries must be in by 3:30 on Thursday. Mae angen pob pwynt ar eich tîm. Do not let your house down. Ta-da!